Binghamton, New York. This is the first round in the overall series. Three, two, one. Truck is cutting into the lead.